Tiprasa, o Tiprasa, Tiprasani aswk de talika hamliya na? Nokthai kwrwi tongnani bagwi, chana thai kwrwi nok kwrwini bagwi tabuk bor jaga tongwi chanai Tiprasa o bukung bara rok. Chini talika o omai de swijak phaikha chwng Tiprasa wngwi. O mangpili rokno nugwino chini Tiprasa rok siring siring achugwi, siring siring mokwi tonglailiya. Phaidi, thansa, yak bai yak romlai, yapri selaiwi. Omai kheno chini Tiprasa machaya manwngya. Chana thai kwrwi, thuna thai kwrwi rokno chwng chubalaiwi. Omo hai birman manwi tongnai machaya manwngya rokno chwng chubalainai phaidi chwng jotono. Omai kheno tini chini Tiprasa rok Ephphatha Prayer Healing Center song Jampuijala Krishna Kamal Parani lukurok thangwi chubachu khailaikha relief camp o tongnai rokno. Kaisa nukhungo aat jona ekloge thwilai thangkha. South Tripura Asini Parani tongkosong lukurok landslide wngkha. Nokthai singjagwi, ha bai khoboljagwi, tabok nokthai kwrwi, tongnani thai kwrwi, chanani thai kwrwi kha. Chubachu khaikha hwnkhe nwng khoroksano Kaitor bo nono hamari rinai. Mokol muktwi yor rijak Tiprasa rok, omai rokno nukha hwnkhe belaino sago kwlaima hai wngjago. Richum kanmung chommung joto je nangkukmani manwi rokno omo hai Tiprasa machaya manwi wngya rokno bagwi laikha chini Tiprasa kha gwnang tei maya gwnang lukurok. Omai kheno manjagwi tongdi TTTV channel o. Acha, tabuk to nini yak baijak, kwsa gwnang kotorma. Nini yak bo chukliya. Chukliya. Tabuk nini nok to tongthai nok si kwrwi kha. Tongthai nok si kwrwi. Nok si kwrwi kha. Tar mane nini nok si ha bai phobjagwi thangkha. Phobjagwi thangkha. Tabuk o nini nok thai je ar jaga o JCB gari, eke dozer gari thangwi man. Amano rasta khlai thangkha. Mane rasta to ha rok khibinani bagwi. Rasta to all pura bai no thangkha, ses. Bai thangkha. Kheto twi ma thangnai. Aba ha lo khibimani belai na. Aba rasta ha khibimani. Nwng ar tongnai kho na kubuni thaio de nwng nok swnamnai? Kubuni jaga o de? Alka o de nok swnamnai? Alka to emon jaga bo to manya, erpore erokom jaga kono naitwi se manya. Boro tongthai, kintu ang siro khub aro toni sili kintu jaga bo chaya. Jaga bo chaliya. Jaga bo chaliya. Eto aro bo simalwng bo wngkha ba. Tei musuk bo thwibai kha ba aro. Thwibai kha ba. Saichung ek dui poribar tongnani belai risk wng tongo ta aro jaga. Risk to. Tabok bor jaga nwng nok tong sini ba? Nini bagwi alada ha rok de tong? Ta arai rok, arai jemon ha rok to ani kwrwi aro hathai rok. Takhuk oro tei kono siddhanto lamaya, boro tongnai, boro nini huk kwrwi, nini kheto rok kwrwi de? Kheto rok tongo sa. Kheto no tangmaya, hai de ba? He, tangmaya. Kheto pura ses. Kheto kwrwi kha. Mai borjak. Mai borjak. Koi kani wngnai na nini nok, nini kheto nok? Dui kani. Dui kani. Abo kwrwi kha mungsa. Ses, ses, pura. Nwng tak kwtal bor phinai da? Bor aro phariya. Mane season kwrwi kha. Season tongo, aro pura ha pung khai se ses. Hathai kuchuk marok se wngtong. Mane dui kani tongmani. Thung mai borjak. Thung mai borjak. Hingkhe nwng o miya to chini ha bubagra phaijak. Tamo tamo nono sai tong. Nini bagwi tamo omo step najaknai? Bubagra to sai khailangkha, khna ani nogo phaidi hinwi. Erpore chwng tini thangkha tini. Chwng tini thangkha, bini je chubachu bo phari, ja phari bo chwngno ja phari ri hokha bisingni. Tei tabok ni main khe nini tongthai se boro jaga. Boro jaga nwng nok tangnai. Tongthai jaga. Oro to norok sorkar ni hapang ni nok tang riya sak, hapang ni nok tang riya sak, sorkar nok tang riya sak se norok ma tongnai. Tamo khe oro to sara jibon tongwi maya. Oro to kaisa rwngjaknai nok si hai ba, school si ba. Nini bwsa bo porinai, tei kwbangma nini elaka ni borok oro porinani jaga si ba. Oro to sara jibon tongwi maya. Tei main khe tabok nini jaga thai si boro jaga nok tang. Tabok bo sasok maya boro tangthai, kono sai se manya. Erokom obostha se wngkha. Nini tabok mungsa kwrwi kha? Mungsa no kwrwi kha, ses. Bihik bo kwrwi kha? Bihik tongo. Bihik tongo, bwsarok kwrwi kha? Bwsarok chwla bwsa maktham. Maktham, ses. Hamjwk chamaha, sok maktham. Ses. Erpore chwng baba bai family alada, baba ni poribar ni dui jona ses. Ani poribar ni panch jona. Omo nini? Omo nini buma? Na, nini bwsa bwle omo na? Nini bahamjwk thwikha. Nini bahamjwk thwikha bwle na? Nini bahamjwk thwikha. Bogo chwrai gwnang si. Koi mas wngkha na? 3 mas. 3 mas. Nini bahamjwk 3 mas. He, bo ani wa, bo boyjwk se. Boyjwk se, boyjwk se. Nini kotor se. Abo to B.Ed khlai. Bo ani kusu. Ani bwsa. B.Ed khlaijak. B.Ed porijak na? Kolkata pori. Educated borok se bini borok. Tuition khlai tongo, class 12 porjonto. Kormo se yaba. Ai tang. Khorok bwswk porijak rok tongo para o. Bisi. Chini oro B.Ed, M.A. paijak, B.Ed paijak, mahai rok. Kisu to tongo. Total family bwswk nai? Chini oro do. Tam para wngkha mo? Mo Osini Tripura para. Osini Tripura para. Total family koijon no bwswk ni? Para o? Prai 400. Hingke 400 ni, 400 family ni, koita family ni affected wngkha? Nok baikha, omo hai sornathi ma tongphaikha. Oro to chini sudu oro se iro 22 poribar rok. 22 family ni. Hingke tabok hingke? Tabok bongni to jara nok baijak oro to bok saltung thangkha twi komwi khlai thangkha. Tabok hingke koi poribar? Tabok hingke koi poribar? Tabok chwng oro total soi poribar. Soi poribar. Soi poribar ni koijon wngkha? 21 jon. 21 jon. Tamo nwng bo mahai rok wngkha na? Tamo bo kisu local theke kisu sahajyo mano, er pore sorkari theke kisu mano. O bwtwi rokno mano chwng chajai tongo. Sorkari phaidi mukhyamantri Doctor Manik Saha. Doctor Manik Saha phaidi. Phaikho. Bubagra phaikha. Bubagra. Maharani Kriti Singh phaikha. Phaikha. Tei TTAADC ni hapang o je tongnai rok, CM sakno tongo, borok phaikha na jotono. Bo phaiya? Ransa phaikha na? Ransa nukha, miya nukha. Tini ni noni, nono chubanai rok kheno. Kaisa phaikha kha na, sir. Teibo phainai kho do. Acha. Teibo phainai kho. Acha, acha. Nono teibo kwbangma chubanai. Tini ni borokno, nono chuba phaimani. Nwng borokni bagwi nwng tamo sanai ba? Tei sakadi. Nono chuba phaikha mairung 3 bosta, rang rikha, kanmung chomung nini kwbangma mahai manwi rok rwphaikha. Acha. Borok bai kisa tamo nwng message? Chwngno ano je nok chubarmung yapharmani, nokni ei sudno ang kono din porisod khlai manglak. Khomda khlai ani. Er pore bote nokni je mukto rwkhlai ang mukto wngnai se. Ani kintu mungsa kwrwi. Er pore nok je chubai ei ani je mungsa bo kwrwi somoi erokom ani bor mane upokar wngkha. Bor hamkha. Oto jora ani mon bo ekটু shanti wngkha. Hai oto somoi to 1 taka manphano birat bepar. He. Hai, tei bini gore nongno ang jotono belai rwna hambai sao, sobaino. Nongno jotono bo jagromo, ani twi naimani nongno khub hamjakha. Salo phati bwswk mai chalai, ma chalai? Salo kono somoy thikle tin bela rok, dui bela rok erokom chai tongo. Mui rok khe, mui rok khe? He, mui rok de. Mui rok to bo oroni dal rok to. Dal bwtwi bang chai ma tongkha na? Mane central jail ma tongma hai rok. O jail o je dal bwtwi ma chamani. O bai se wngwi tong se na. Tiprasa ni chamung se kwrwi kha norok, Tiprasa wngwi se. Hai ble? Tiprasa chamung to muya chakhwi, he? Muya wandru. Kwbangma nini huk ni mui kwthwng, bolong ni mui kwthwng kholi se chai de ba chwng ba. Tamo khe dal bwtwi bai se jail o ma tongma hai se wng jasi na. Haraino. Omo hai ma tongkha na. Haino. Ponno se se yang khulga. Nini mung kisa? Ani mung Charan Kumar Tripura. Umor bwswk wngnai nini? 42. Tabok norok hoi songwi singsi na? He? Bwsarok kwrwi kha, tabok hoi songwi singsi. Bwsarok to tongo, jang jang rok. Sama. Hambai da belai khe. Belai belai no hambai, norok ano phainai khe belai belai no hambai. Bobo phuru bini bwsajwk khubda phuru, obo bini bwsai mani se pura raja kha. Tei masa masi larang mabo, tei lai pura kha. Ek line do tinta nok, tinta nok no ek loge. Bono. Nwng aphuru, nwng oro ni bole. Ang bo ni. Obono hano tisani kono upai si manja, ha, tin, bera, it, pura ondokar, hor bole, hor to mungsa nukya. Hor siba. Current kwrwi na. Kwrwi, mungsa kwrwi. Emon watwi bura. Tarpor ba thakha bojro kogo birat kwrwi. Si somoi dhori ghotona o. Bubu yang busu bo sati busu tanga pharinai, bubu ja phari borokno lingkho, prani borokno lingkho twi phaya. Ring hini ba nunga hano to ono nare je. Sasung nung khe eto borokno bwsani ta sompoti ba. Chirik pasi kebo khnaliya na? Khnaya, khnaya. Yang ni thamani to toi bai. I toi se osok osak. Jara.